tug xoob me nyuam rau 10 tus na, yus tus ib tug mas xoob cas rau 10 tus. Lawv hais yog tsis yog, tsuas yog tej hlob tej yog tias yog mas yus tias yog xwb. Qab tsis qab lawv tias qab ces yus tias qab, xoob cas ces twb tsis qab lawm, yog twb tsis ntxhi lawm thiaj tsis qab, yuav mus nyob lawm. Qhov twg tsis paub muaj niam muaj txiv na, noog niam noog txiv. Yawm yij neb yuav ua dab tsi no los qhia niam qhia txiv, lub siab mas dawb paug rau tej niam txiv. Lawv hais dab tsi xij peem yog yus niam txiv hais kiag ces cuab kiag pob ntseg, noog kiag seb hais dab tsi, rau ntsuag mos ntu xwb. Yawm yij kom ua dab tsi yog ua yam ua phem, qhia niam qhia txiv, yog yam ua zoo txhob cas os. Txib ua noj ua haus, txib ua liaj ua teb, npaj qoob npaj loo, npaj noj npaj haus, txib ntxov ua ntxov, txib lig ua lig, txhob cas. Thaum lawv txib lawm lawv yeej paub tias yuav noj, lawv tsis noj muaj phooj muaj ywg muaj tij yuav noj, txhob cas rau siab ntso ua kom tiav ua kom tau noj. Yawm yij hais lus yam tias yoo yav tas los, saib tsis taus koj tus ua muam, hais lus tsis yog lus, siab siab pem tes ces koj tsis nyiam. Qhia niam qhia txiv, koj txoj sia khi nkaus lawm, koj khi lwm tus tsis yog khi nkaus niam txiv. Niam txiv tias ciaj ces ciaj, tias tuag ces tuag hais no mas. Tab sis noj nco ntsoov tias muaj niam muaj txiv, niam ho qab sib faib noj, qhov muaj ntau sib faib noj, muaj tsawg sib faib yoo na. Txoj hlov no yog nco ntsoov tias muaj niam muaj txiv. Yawm yij lawv tsis hu los yus nco ntsoov hu, lawv tsis tshwj los nco ntsoov tshwj. Yawm yij yuav cem los yus tias koj tsis tshwj los yog koj niam los yog kuv niam, koj txiv yog kuv txiv. Koj tab tas li koj ob leeg niam ob leeg txiv. Yog hais ntau, koj lam hais dag los hais tiag, kuv hais qhov zoo no peb tsis yuav. Dab laug tias ua phem tau kev le koj tsis ntshai. Dab laug tias ua zoo tau ntau, koj tshwj niam tshwj txiv noj ces koj tshwj noj ib pluag mas huab tais ntuj huab tais teb thiaj pub ib puas pluas koj noj. Koj tshwj rau lawv hnav ib daig mas huab tais ntuj huab tais teb thiaj pom lawv muab ib puas daim hnav. Kev zoo los peb tug tias neeg mas yog tsis muaj tsis yog li no mas tib neeg tus qab. Kev zoo koj ua zoo tau, ua phem tau phem no xwb. Ces nej kev ua neej, ua noj ua haus mas nej paub tshaj no, cov yau na nquag tshaj paub tshaj ua qoob ua loo, yuav ua li cas thiaj tau noj, yuav ua li cas thiaj kav, nej paub kawg os. Tshuav cov lus nej yuav siab hais kom yog lus, ces sib txhw no tsis paub twg no. Ces